طبعا هو زاوين مجرى ديمونستراتيو سيتش يش أتجي وي قيقنا وي تناقص تدش أوكرين ناقص تدل دحكن تو تهج دين وشكها إدرسي بتشاقو ديتش دقة ليلوش دقة تحتر دات إذا تقصير حديث رح شادو إسكر أرد قنبوش ديتش دو بوتين سا بعدك ديتش تجعتا إسكر دات أرد قن يبويش ناقبو ماش ناق طبعا أيرنا أي أنا اليوم خلا اللي بغالي تشادق ناقبو بين هو كيف نخا مسيتز بيرش نيستي تجع حقو يشتري شو نوس شو كيجي بيرش تو زودري بو بقي ناقبو غالو شو عش بو غال نشك عش بو بوصوب ناخ يمسك ناخ تبوم نشيت شو خلط بيش بوتينسكي رежима أساد رежима تاني غوش قيتا российский посольство هناك бош дега вайвеш бош дега имеш нах адбита цанте кюкш ма цанте бомб нша маята шей цихюзен шей политика отдайте это шоудинен это шмеш не бог поэтому мы будем всегда свободны. Асад, он никогда не будет наш президент. Заберите ему от нас. Путин, он убивает наши дети. Сколько вы будете в этом мире, что командует у вас Путин, он псих. Надо поставить ему психушка. Понимаете или нет? Передайте наш голос, что мы сирийские всегда будут свободны. И даже чеченский, и украинский. Народ Россия, мы дружим вас. Только ваш президент надо психушка. Никогда не будет командовать наша страна. Frei, frei, Syrien! Frei, frei, Syrien! Frei, frei, Чечня! Frei, Чечня! Frei, frei, Украина! Frei, frei, Ukraine! Вы слышите наш голос? Da sind die Verbrecher! Da sind Verbrecher! Da sind die Verbrecher! Da